Bueno, empiezo yo, hermano, porque ya han visualizado que en este beta yo también he participado. A la final ahorita la creo, yo también pues he llegado. Y estos no han empezado porque me sienten apadrinado. Ellos no han empezado, se sienten apadrinados. Yo te voy a explicar todo lo que has mencionado. ¿Sabes por qué Reto dice uno de estos consensuados? Porque es el primer mono que la familia ha educado. Hey, viste bien, en realidad acá el patrocinio sería una matanada de exterminio. En realidad este bicho tiene cara de loco y tú eres un monito. Dime tú, ¿para dónde está el chico? Coño, yo te lo digo, hermano, soy una lacrista. Yo te hago de verdad que te voy a matar ahorita. Este es, le dicen, este es barba infinita. Tú estás claro cómo es eso. Yo tengo las cualidades, por eso es que yo le meto de muchas modalidades. Menorcito que dice que tú no tienes cualidad. Y aquí te digo, perdió y el nieto, pero de esa movilada en realidad. Viste bien, le meto fenomenal. Convive, viste bien, te voy a ganar genial. Ahorita convive, tú vas para el hospital. Tú eres parvo y tú enrasado como homosexual. Yo te lo digo, hermano, de verdad que yo soy un pillo. Y de verdad no tengo dientes amarillos. Hace ratico era lacra, portaba en el tatillo. Tú no hables malandreo, que tú no eres tapuato. Tú estás claro cómo es eso, le meto al improvisador. No venga a decir que soy esta, tú eres marico mejor. Está claro porque en esto yo te trato de mejor. Primer mongólico se pone un suéter con rolo de calor. Con rolo de calor, viste bien de corazón. Y tú te pones un interior poniéndole un vibrador. Entonces, ¿qué es lo que convive? Viste eres caleta. Y tú eres un mariachi, tócame esta trompeta. Coño, verga, rolo es beta. Tú dijiste que eres mariachi, y toca trompeta. Tú eres tan feo, maldito, porque partiste la jeta. Que cuando naciste al mundo, tu mamá te nació con pantaleta. Claro, que nació con pantaleta. Tú estás claro cómo es eso, por eso es que es muy boleta. Este mamagüevo se la tiene proxeneta. Y tiene la nariz más larga que una maldita escopeta. Tú no me ganas, tú tampoco ni me engañas. En realidad yo fumo marihuana con este araña. Yo vivo en Venezuela, tú cantas como en España. Ustedes eran tan feos que nacieron que le pusieron un pasamontaña. Y de verdad, hermano, este rapero se esmera, tú eres gafo y en la rima, este gafo se acelera. Si está en fuego este maldito que le sacaron una cartera. Yo no sé si dice que le sacaron una cartera, pero ese beta, esto fue lo que observaron. Mamá, huevo, dale, deja tu boleta, que esa rima del pasamontaña en Gopo, si te lo mencionaron. Lo mencionaron, viste, mamá, huevo, estás cagado. Ahorita yo te meto, viste, en este underground. Si yo te muero, va la mano, tú eres blindado. Tú eras tan feo, los vídeos le pusieron vidrio, ahumado. Hermanito, de verdad, yo te lo voy a dar explicación. Como este era tan feo, en la sala de parto pusieron mierda precaución. En la sala de parto pusieron precaución. Porque ahorita es improvisación. Debe ser que me peo, no peo la concentración. Mamá huevo, si te conocen por el mejor infla condón. ¿Qué infla condón? Ay, yo lo guiflo y por mí me lo pone. En realidad, viste que yo soy un yunta. Para comerme tu perra que espera y la tuya es puta. Coño, ¿cómo te lo digo, hermano? Doctrina. Tú le dices, que te beta hablas de mi femenina. Se respeta, te lo dije mi femenina. Tu mamá es tan perra que te come espurina. Coño, yo no sé si como es purina. Mientras tanto a ti te voy a meter la penicilina. Porque tú eres un loquito. Tú estás y que la piscina. Y este tan marico que se lo cogen en la piscina. En realidad, viste bien, termino yo que es el fin. Quédate callado ahora, mamagüevo, aquí. Tú sabes, viste bien que yo voy aquí en el mix. Tú eres Don Ramón, ¿tú quién eres? Chapulín. Coño, como el tin. Y tú dijiste que yo soy el chapulín. Lo que tú eres, marico, es como el pin. Tú pareces a la copia más barata de chapatín. Que yo soy el hardcore.